minutit oleme siin avavilest üle ka läinud, on ta esiliiga kohta ebatavaliselt hiline mäng, 20-45 ja hakkamegi pihta. Elva paneb palli mängu. Kasti saata, mis välja mõtleb. Oks löök. Reno Mark. Senderduse peale välja ei läheb ise võtma. Ka vihmal see on nüüd juba löögi koht, vihmal lööb ja... Kasti ja nüüd ei ole seal kedagi ja Kruusil jalad vastas ja tuleb üle Taavi Kitsel, see mees, kes viimase puute teeb. Hanson. Nüüd on Sartsil ruumi, Sarts kindlasti ei ole hetkel sulusõsus ka ja nüüd tuleb ära lahendada see olukord. Natuke terava nurga alla, aga paneb palli võrku. 40. Minut ja Kristen Sarts viib Pärnu vapuse 1-0 ette. On ta pool aega siin suluseisus passinud ja oodanud seda momenti. Aga kui see üks moment tuleb, siis jooksurammu Sartsil on ja lahendamis teravust ka head nina. Tõmbas küll natukene ehk terava nurga alla, aga sealt suudab ilusti vasaku jalaga Kruusi ülemäng. Ja nüüd Kureso võtab ette ja tõmmatakse maha seal särgist ja tundub, et penalt. Ja Kureso oli kastis õige napilt paar sammu kasti teinud ja siin ei ole midagi teha. Georg Graf võttis käest kinni. No päris serva peal seal oli, aga Tomson, Vainu. Tomson lööb ja veel jätab alla nurka ära. Vainu läheb teisele poole ja seis on 1-1. Martin Tomson keskkaitse, aga samal ajal ka Elva parim värava, kui selle hooaja 8. Tavamus juba tuleb neid peaga, tuleb neid penaltitest ja tuleb neid igat moodi. Aga kokkuvõttes ei olegi vahet, peaasi, et pall võrgus on. Oleks veel ettegi minna. Nüüd on endiselt pall Elval ja Vainule tuleb löök ja Vainu teeb super tõrje. Ei olnud Elval omakorda võimalus kiiresti tulla. Tim. Piks öötete Joandile, kas Joandi jõuab. Joandi jõuab selle pallin esimesena ja läheb kohe lööma ka. Valikult pall kasti. On Sarapu juba õhuvõitluses ja kas nüüd tuleb kaugelt ka lööki. Tuleb ja... Vihmaja läheb ise lööma. Mitu meest jäävad ette lõpuks Veensalu uuesti. Veensalu proovib ka lüüa. Veel põrge ja löök tuleb ka, aga läheb mööda. Saab uue kasti. Kõva võitlus ja ikka on Elvamehed kõige kõrgemal. Aga nüüd on Vihmajal pall ees. Vihmaja lööb ja Vihmaja paneb palli võrku. 88. Minut ja Pärnu vaprus saab selle, mida nad on terve poole ja taga ajanud. Vihmaja läheb tribüüni ette, viskab kõhuli ja see on võidumaitseline muru. See on võidumaitseline muru. 2-1 vaprus ette. Kaua otsiti seda väravat ja saame näha, kas Elval on siit midagi veel vastu panna, aga lõpuks kukub Vihmale pall ette. Või siiski ikkagi vapusel veel moment, siit löök ka Kruusile kätte, Kruus tõrjub, saab palli kätte. Aga see tähendab kõigest seda, et Pärnu vaprus on kodus 2-1 võidu võtnud. 3 lisapunkti tabelisse juurde, ärge kaugele minge proovite.